Hola, ¿sabían que mi abuelito usaba mucho las hojas de pino para curar a sus hijos cuando eran pequeños? Acompáñenme, les mostraré estas recetas. Esta receta sirve para aliviar la tos, desinflamar la garganta, expulsar flemas y así. Los ingredientes es un limón, medio limón opcional, miel pura, agua y lo más importante, las hojas de pino. Primero vamos a poner las hojas de pino en la olla completo, así, para después vaciar el agua y poner y llevar esto a hervir hasta que cubra las hojas y se pone al fuego. Mi palita. A que esté bien cubierto las hojas de pino para que se, se expulse todos sus nutrientes, así hasta que hierva. Hervido vamos a apagar para después proceder a colarlo. Ya vamos a colar. Ya después de tener esto, vamos a tirar estas hojas porque ya no nos sirven. Después vamos a vaciar esto otra vez a la olla para que se vuelva a calentar. Y ahora viene el paso de la miel. Vamos a agarrar 2 cucharadas de miel para vaciarlo. Y vamos a revolver la miel hasta que se deshaga. Dejamos reposar esto y por lo mientras picamos el limón. Puedes dar medio limón o todo el limón entero. Es opcional dependiendo del sabor. Esperamos que se enfríe y lo volvemos a colar para ya vaciarlo en el jarrón donde lo vamos a mantener. Y ya, como último paso agregamos el limón. Yo nada más le voy a poner medio limón porque si no va a quedar muy amargo, pero dependiendo de los gustos. Y ya, aquí sería todo, no se ve ni tan limpio ni seguro, pero sí es tomable y pues sí, te saca de un apuro. Lo puedes tomar de hasta 4 veces por día, máximo durante 5 días. Y ya después, si no se cura tu resfriado sigues con flemas, ya acude a un médico porque no es sustituto al 100% de una medicina. Vamos a tomar una taza que sería una porción, o sea, puedes tomar hasta 4 tazas por día durante 5 días. A ver qué tal sabe. Pues muy bien no sabe, pero desagradable tampoco es. Te saca de un apuro. Vamos con la otra receta. Primero, igual, el ingrediente principal, hojas de pino, agua y fuego. Pero vamos a vaciar las hojas en nuestro recipiente y agregamos agua. Y esto se lleva a la estufa durante 5 minutos hasta que hierva. Y ya, que hierva, va a salir vapor y vamos a estar respirando ese vapor durante 10 o 5 minutos hasta que se nos alivie la garganta. Ya que haya hervido, vamos a ponerlo en un lugar y nos vamos a poner así para que respiremos el vapor que expulsa, para que se nos descubra las vías respiratorias, nuestra garganta se desinflame y todas esas cosas, ya que esto sirve para, igual que la receta anterior, para desinflamar, aliviar una garganta irritada, de sacar flemas y todo eso. Esto ha sido todo por el video de hoy. Espero que les haya gustado las recetas y que les sirva. Bueno, eso sería todo por el video de hoy. Recuerden suscribirse, darle like, comentar
y compartir con todos tus amigos. Adiós.